Helo na, Mai, a chroeso cynnes i noson arall yn cyfres ni o nosweithio roc. Pwy sydd gynnon ni heno, Arfon? Un o'r grwpiau newydd gorau dwi wedi gweld ers dalwm iawn, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed nhw heno, felly be am i ni roi rhyw groeso arbennig i Omega! Diolch yn fawr, enw'r gawr dyma gan yn o ras Gymraeg, Nancy. Run